Mae gwisgo cadach am y pen yn arwydd o aelodaeth crefyddol, fel mae cadw'r gwallt heb ei dorri a'r farf heb ei eillio. Mae'n ddiddorol sylwi bod y mab hwn wedi torri ei wallt. Dyletswydd y tad yw rhwymo'r cadach am ei ben. Wedi cychwyn y ddefod ei hun, mae'n cyflwyno'r gorchwil trafferthus i'w fab yng nghyfraith. Gorchuddir y mab gan flodau a chlymir arian papur i'w siaced. Mae'r darlun yn un cyffredin iawn ym mhriodasau India. Mae'r mab yn barod ar gyfer y daith i'w briodas. Mae'r defodau hyn adlewyrchu sefyllfa lle byddai taith o'r fath yn India yn golygu oriau, efallai, dyddiau o deithio i bentref y ferch. Mae'r gaseg a'r clefydd yn adlais o deithio dros filltiroedd peryglus i gymeryd gwraig. Mae'r cleddyf hefyd yn ein hatgoffa bod Sikhaidd wedi gorfod amddiffyn y ffydd a'r cleddyf fwy nag unwaith. Porthir y gaseg ar gyfer y daith a rhoddir llymaid o laeth i'r mab gan ei chwaer i'w gynnal yntau rhag sychyd y daith. Mae'r gwir sy'n cyd-deithio, a rhaid cofio mae teithio yn garfan gref oedd yn rhaid yn yr hen ddyddiau, wedi ei gwisgo mewn cydachau melyn am ei pennau, rhodd tad y priodfab. Tu allan i'r deml, mae'r ddau deulu'n cyfarfod. Ymhlith y rhai sy'n bresennol, bydd rhai yn perthyn trwy briodas i un teulu, ond o dras y teulu arall. Yn y cyfarfod hwn, rhaid sefyll gyda'r rhai o'r un gwaed. जिस खजाने चो माया निकली है सो खजाने पर पूर करने दया करनी मेहर करनी कृपा करनी प्रसाद हाजर गुरु नानक नाम चढ़ी कला तेरे भाने सर्वत वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह Mae penaethiaid y teuluoedd, tad y priodfab a chynrychiolydd o'r teulu arall yn cyfnewid torchau o flodau ac anrhegion o arian. Mae'r cyfnewid anrhegion yn dynodi bod y naill deulu a'r llall yn cytuno i'r briodas ac felly gall y briodas rhwng y ddeuddyn ifanc fynd yn ei flaen. वाहिगुरु जी का खालसा श्री वाहिगुरु जी की फतेह बोले सोनिहाल